Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah đĭ, kơ tơlơi yit lĕ biă, kơ tơlơi hơdip, kơ grŭp phung djuai mơnuih Đêga, lĕ wơ̆t phung djuai mơnuih mơkăn. Yua anŭn met wa ah, ta ƀuh ră anai lĕ grăp thŭn grăp blan kơ tơlơi truh ñu phara phara. Yua kơ tơlơi truh anai lĕ, tơlơi truh anai lĕ kơbiă mơ̆ng ñu hrơi tuč lŏn ala laih met wa ah. Anŭn lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, laih dơ̆ng klin kheng ta ƀuh. Čĭ kơ ƀai ta pô. Anŭn anai thŭn blan anai kơ mơi dŏ anai ta ƀuh kơ ƀai mơi kiăng mơtă mơtăn rĭm čô ƀing hmâo tơlơi đaŏ. Brơi kơ ih thâo čang rơmang, lĕ brơi kơ ih thâo iâu laĭ brơi lu kơ mơnuih riêng gah ka ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai. Yua dah lŏn ala anai ta ƀu dưi thâo ôh, kơnh hă mơgi hă. Ta ƀu thâo krăn ôh hrơi pin ta či djai. Yua anŭn ta ƀu thâo krăn tơlơi ta či djai, yua anŭn ta hmâo tơlơi čang rơmang ta khŏm gir. Laih dơ̆ng ta khŏm jĕ kơ ƀơi anăp Ơi Adai. Ƀơi lŏn ala ih ƀuh laih, ayŏng adơi met wa, plơi pla ah. Kơ tơlơi lŏn ala, tơlơi rin ƀun. Tơlơi kheng tŭl. Tơlơi djai mơnuih. Tơlơi ia lip. Tơlơi lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Tơlơi rơmơ̆n pa. Tơlơi soh sat. Tơlơi kơnuk kơnul. Tơlơi tlĕ mơnuih. Djăp djang yơh. Ñu ƀuh abih bang. Yua anŭn anai kơ mơi mơđung hăng tơlơi yit lĕ abih bang bruă ră anai lĕ. Ƀuh ană mơnuih ta hơdip ala. Tơlơi tơdah, tơdah blah ngă yua kơ tơlơi sua lŏn ala ta lĕ. Đa tlĕ dŏp ta mơdjai hĭ, ƀôdah tơlơi Yuan iâu ta khủng bố ñu lĕ, ƀu yơh. Samơ̆ tơlơi truh Ơi Adai prai, hiư̆m pă. Lu mơnuih ruă rơwe, Ơi Adai ƀu prai mơnuih ôh, Ơi Adai khăp pap kơ ta mơnuih. Ƀu djơ̆ ôh yang ƀôn sang. Ơi Adai lĕ ñu thâo găr. Čar ƀơi kơ thâo kơnang kơ Ơi Adai, čar anŭn Ơi Adai ñu ƀu lăng. Kiă kriê. Ih ƀuh mơ̆ ta dah dơr lăng kơ lĕ mơ̆ng hră tơlơi yit lĕ. Hră phun dơ̆ng hmâo mơ̆ kơ tơlơi arăng truyền thuyết Yuan ruen tơlơi khan čơrên lĕ ƀuh mơ̆. Yua anŭn čar phim, čar Lot ih ƀuh ah, tơlơi mơdrŏng sah pơmă. Samơ̆ hiư̆m pă, Ơi Adai pô, tơngan Ơi Adai pô prai. Anŭn ta pơmĭn lĕ ta đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai khăp, Ơi Adai pap, ta ngă soh tơ Ơi Adai pap abih bang mơ̆. Ơi Adai pap, năng pap. Djru, năng djru. Ƀu djơ̆ ôh djru kơ abih bang, ƀu djơ̆ pap kơ abih bang mơ̆. Anŭn anai mơnuih ta lĕ ta đaŏ, ta lĕ ta dŏ jrôk jơlan, met wa. Yua anŭn Ơi Adai kơnơ̆ng tơlơi lông lăng đôč, ană mơnuih kăn tui hơdip lĕ mơ̆. Ka ƀu lĕ Ơi Adai čuh lŏn ala, tui čar Sôdôm Gômôrơ. Anŭn yua Ơi Adai ñu dŏ khăp, Ơi Adai brơi kiăng rĭm čô hơdip mơnuih lŏn ala anai brơi thâo kơnang, laih dơ̆ng thâo đaŏ kơ Ơi Adai. Yua dah hrơi anai lĕ giăm thŭn blan, mông giăm tlam laih. Yua anŭn Ơi Adai kiăng râo rĭm phung djuai mơnuih. Samơ̆ ră anai ih ƀuh laih ƀơi lŏn ala. Met wa, plơi pla ƀôn sang. Tơlơi đaŏ, lu kơ tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh, đaŏ yang kơčư̆, đaŏ yang ia. Đaŏ čroh noh, đaŏ mơnuih, ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh, ƀu djơ̆. Yua anŭn anai Ơi Adai ñu râo mơtưh kơ pran jua mơnuih, rơsuh pran jua ană mơnuih. Anăm pơmĭn ôh lĕ Ơi Adai ƀu thâo prai mơnuih, mơ̆ Ơi Adai brơi tơlơi găl tơlơi dưi. Čar ƀơi ƀu hmâo tơlơi lu gŏ gŭ, čar ƀơi ƀu hmâo tơlơi khăp ană mơnuih. Ƀu thâo khăp Ơi Adai. Čar lĕ Ơi Adai ñu prai. Yua anŭn yang dŏ ƀôn sang. Anŭn mơi dŏ ƀơi lŏn ala abih bang ayŏng adơi plơi pla dah hơdip jơ̆ng jai anai. Anŭn anai ta anăm pơhil ôh kơ tơlơi pơneč, pơkoh koh, ƀôdah sang anŏ, ƀôdah mŏ ană, ƀôdah ană čô, ƀôdah ayŏng adơi, ƀôdah kơring dih kơring anai. Yua ta thâo ƀu thâo krăn ôh hrơi, hrơi kơ ta či djai. Yua anŭn ră anai ta dŏ ƀơi plă tơngan tơlơi djai. Anŭn kâo ră ruai kơ lĕ ƀuh laih, tơlơi mơi đăng đĭ mơ̆ng Facebook, ƀôdah mơ̆ng YouTube, kơ tơlơi yit lĕ, tơlơi phiăn, tơlơi hơdip mơnuih ta. Mơguah mơak mai, yit dŏng mơak mai, tơgŭ mơ̆ng anŭn đôč tŭ nao pơƀut, nao hăng mŭt mơnuih lu, ƀu yơh. Nao pơ anih ñu iâu Central Pia. Wăt ket. Nao pơ anŭn anŏ mơnuih lu, tăm yơh nao ngui pơ anŭn. Tơdah lĕ kơ djai hĭ rai, ñu tlưh hĭ sang Ơi Adai kiăng mă hĭ bơngăt ñu pă, mông anŭn ƀu thâo krăn tơ ôh. Tơm rơbăn tơm rơbâo kơ mơnuih mơ̆n. Mơtŭk mơtŭl tăm yơh djai. Lăm sa boh sang mơnuih pă. Yua anŭn ñu ngă tơlơi ñu mơdah tơlơi anŭn kiăng ta nao kiăng kơ ñu. Brơi ta thâo kơhmal kơ tơlơi soh ta kơ mơnuih plơi dih. Rĭm čô phung djuai mơnuih. Yua dah ƀơi lŏn ala anai lu ta mơta kơ tơlơi soh sat laih. Ta ƀuh laih. Kơnơ̆ng ƀing đaŏ ñu thâo kơ mơi ƀuh. Ră anai mơi lu mơnuih thâo krăn kơ Ơi Adai. Samơ̆ ƀiă mơnuih đôč thâo kơnang. Yua kơ lĕ, tơbiă mơ̆ng tơlơi prăk kăk, prăk mah. Đơđa kơkuh rup trah. Đa kơkuh hĭ rup yang ia, đa kơkuh hĭ rup Phật, đa lŏm ta yơh, ƀu thâo kơ anai. Tăp năng lĕ đaŏ kơ yua, đaŏ tui gah kring lŏn čar tơpơngư đa dih hiư̆m pă. Đa đaŏ hĭ kơmăng ia, đa đaŏ hĭ kơ mì tôm. Yua hơget kơ ruă ruê kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu git gai ta ñu ƀu brơi đaŏ Ơi Adai ôh. Thờ Đảng trên hết ñu lĕ. Thờ Đức Chúa Trời sau ñu lĕ, ƀuh yơh. Anŭn yơh, lŏn ala tơpơngư Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp, Ơi Adai či pơrai lŏn ala. Tơdah ñu ƀu thâo pơplih ôh met wa. Anŭn yơh ră anai, pô hlơi pô thâo đaŏ, pô hlơi pô thâo răng. Yua dah ƀơi lŏn ala anai lĕ pô hlơi đaŏ, pô hlơi ñu tlaih. Pô ƀơi kơnang pô anŭn ñu ƀuh Ơi Adai. Ƀu hmâo pô hlơi ôh, pô ama đaŏ ană tlaih dih mơ̆. Abih bang, pô hlơi huă pô anŭn ñu tlaih, pô hlơi ñu mơñum pô anŭn ñu mưn. Tơlơi anŭn dah hơdip lŏn ala met wa. Anŭn tơlơi mơi mơtă mơtăn tar ƀar bit met wa ayŏng adơi plơi pla anŭn. Anăm lăng kơ tơlơi mdrŏng sah lŏn ala ôh. Tui kơ mơi ruă ruê tơm brơi anŭn, tơlơi mơi nao tơm brơi anŭn lĕ, tơlơi mdrŏng sah ƀu lĕ dah ƀing Thái. Sum yâo ao jăk, tơlơi rơmah, tơlơi prăk, tơlơi djăp dram gơnam hmâo. Samơ̆ hiư̆m pă tơ hrơi tơm brơi mơi ƀuh mơtah mơta lŏn anăm mĭt đuaĭ. Mah ñu lui mah, rơdêh ñu lui rơdêh mơ̆n. Pô glăk tơ yap prăk, lui hĭ prăk mơ̆n. Lĕ rơ̆ng điện thoại lui abih. Tŭ kơnăm yôm yôm amăng siêu thị. Ƀuh yơh. Anŭn ta pơmĭn lăng lĕ tơlơi mdrŏng lĕ ñu kơdjă kuar anŭn, anŭn mă tơlơi mdrŏng pơgang thâo. Anŭn hrơi Ơi Adai rơyuh lăng đôč anŭn met wa. Yua anŭn tơlơi truh anai lĕ ƀu djơ̆ sa kơ lŏn čar Thái ôh, mơ̆ng anai pơ anăp lu hloh kơ anŭn tơlơi truh anai lah. Samơ̆ abih bang bruă ôh ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ta thâo kơnang kơ Ơi Adai. Ơi Adai yơh abih bang, mơyang abih bang mơyang, pơtao abih bang pơtao, hăng tơlơi dưi. Yua dah ta dŏ lŏn ala anai ñu mơ̆n, ñu dưi mơ̆n, ñu dưi pơkŏp hĭ lŏn čar ta dŏ, lŏn ala ta dŏ anai. Ƀu djơ̆ lŏn ala ta pô. Anŭn yơh pô hlơi thâo kơmpŭ, pô hlơi thâo lŏn čar ƀơi thâo kơnang, lŏn čar ƀơi thâo kơmpŭ, ih ƀuh čar Mi. Hiư̆m pă khua Mi lĕ tổng thống Donald Trump. Ñu lĕ chính quyền ƀu hmâo, ñu lĕ kơnang bruă kơ lŏn ala, chính quyền kơnang kơ Ơi Adai. Pơ Đảng Cộng sản hiư̆m pă, chính quyền là trên hết ñu lĕ. Yua anŭn anai ta ƀuh ñu pha ria hăng lŏn čar arăng. Yua anŭn tơlơi ƀu tơlơi lŏn čar yua hơget čar Mi ñu mdrŏng, yua hơget čar Mi ñu đĭ pơyơr, ƀu djơ̆. Čar Mi lĕ ñu thâo kơmpŭ Ơi Adai. Tăp năng ană plơi ñu lĕ ƀu thâo kơmpŭ tơ mơ̆ samơ̆ pô djă bruă khua ñu anŭn. Ñu thâo kơmpŭ Ơi Adai. Anŭn Ơi Adai kiăng kơ lŏn čar kơjăp met wa. Anăm pơmĭn lĕ čar Mi hmâo tơlơi soh, čar Mi soh lu, lu biă mă kơ tơlơi kơnuk kơnul, tơlơi pơyum dê, tơlơi răm, tơlơi dăp, amăng lŏn čar ñu hmâo, samơ̆ lŏn čar arăng mŭt tơma đôč, samơ̆ kơ ñu pô lŏn čar ñu pô hiam biă mă. Yua anŭn Ơi Adai wai lăng, laih dơ̆ng Ơi Adai brơi. Hmâo tơlơi lông lăng, ƀu djơ̆ hmâo, samơ̆ Ơi Adai lông lăng lĕ brơi kơ ană mơnuih, ană ƀôn sang ñu thâo hluh, thâo kơnang kơ Ơi Adai. Anŭn. Ƀu hmâo pha ria lĕ mơ̆ kơ lŏn čar Thái, ƀu hmâo pha ria mơ̆ lŏn čar Việt Nam, met wa mơ̆ng anai pơ anăp. Tơlơi truh mơdê mơdê. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbui, mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi gun tăk, mơi mơtă mơtăn, met wa, plơi pla ƀôn sang. Brơi tơ ih thâo čĕ găm kơ Ơi Adai, brơi abih bang bruă Ơi Adai dưi wai lăng, tar ƀar lŏn ala. Laih dơ̆ng ta ƀu thâo krăn ôh, anăm mĭn ôh kâo hmâo prăk, anăm mĭn kâo hmâo sang dŏ, kâo hmâo dêh dŏ, kâo ƀu huĭ kơ arăng anai dih, ƀu djơ̆. Tơlơi ta ngă sang, hơtuh ƀĕ tơngan, hơrơbâo ƀĕ tơngan ta kiăng hơbôh sang. Samơ̆ tơlơi ta prai, dram gơnam hiư̆m pă, kơnơ̆ng hă ƀĕ, hră sơđeng đôč. Ñu dưi rai jih jang. Yua anŭn yơh abih bang bruă hăng tơlơi ta thâo khăp. Ta anăm prai ôh kơ dram gơnam kơ Ơi Adai. Ih ƀuh lŏn čar ta hơnai. Čư̆ čan, čroh noh, kyâo tâo. Tơbiă mơ̆ng ană mơnuih ngă kơ Đảng Cộng sản ñu ngă bruă. Anŭn mơ̆ng anai mơi čah ră ruai ƀiă mơnit, anŭn bơni abih bang met wa. Tar ƀar anih, tar ƀar plơi, tar ƀar kwar, brơi ih sem lăng amăng tơlơi hơdip grăp rơmông. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai ƀu hmâo thâo krăn ôh, hrơi kơt ta či djai. Laih dơ̆ng hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ta, brơi ta thâo kơnang kơ Ơi Adai, wơ̆t ta kơnap, wơ̆t ta mdrŏng, wơ̆t ta ƀun, wơ̆t ta mtŏ, wơ̆t ta rơgơi, thâo kơnang kơ Ơi Adai, hăng tơlơi yôm abih bang. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni ta ƀar anih, ta ƀar plơi sem lăng. Hơ̆k mơak sem lăng, abih bang met wa.